Yián ekkán beci good news, beci kúcir hóbor, alhamdulillah. Yallai mozolum igínoré añí barbar onoráre hár bidiyot mare hoói Allar waste, itarar jisimot mare halawa zodi sófar óde óile tuáñra basi nofaribá. Añí yar age hoiyí ná onoráre Allar waste? Ódode onorá dikór. Nomoribó ki, gaiyel noóibo ki mozolumottí. Lekin uggúa ducmon, uggúa sontrasi hótom gorón, 1 lak mozolum abad gorón. Yián kéyal rakíba. Tol kúcir hóbor ekkán óiye de, armi lagu goríbo hoódde, yián 50% foijjonto añí biccác gorí, ar 50% añí biccác nogorí. Dui lombor mare, kemot mare ze hárkot gín soler, am pablik ókkol beci duk faiyé. Iínoré rukíbillai elan goróiya dipartmentor uggúa guruf añí bade elan gorí diyé kemot, hóde aziya tarikor lóti honó sontrasi, honó guruf, zedúkun dol asé kemor bútore honíkka tái nofaribó. Agor táke dóile, dóri faro dóile tuáñra pablikore zimmadari dedde. Dóri faro dóile baijjai añáráre gosái diba. Kot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar munti 358 nombor par loire cumar óilam. Ar beggúnore juma mubarek. Allah subhanahu wa taala asanor sáte, afiyator sáte, tamam muckilatore asan gorí Allah pake jumare adai gorí faribálla toufik enayet formok. Amin. Zedún morhum duniyat giyé goi mumen ól, inor óite, aibo de itara óite, asé de itara óite, beggúnore Allah pakor salamot, sokina, borkot nazil ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa taala zedún koborot mare morhum ókkol asé, musolmanor kobor, beggúnor koboror azabor Allah maf ata gorok. Amin. Añárar yó Allah pake koboror samana zaibar agoti toiyar goríbálla toufik enayet formok. Amin. Mor hozorot ól, aziyar part yiánot mare hotá hoiyum de khususan duiyan kúcir hóbor ar kúci perecanir hóbor. Óile cúrur ekkán kúcir hóbor óiye de ki, onorare goda háliya añí hoilam, part ziyán niki 356 nombor partot. Ankorib kemor halot bála ói zaibói. Kiyólla zibá niki rokom tarattí hásil goran forer, rokom ibá tara hásil gorí félaiye, tara risib gorí félaiye. Zin niki Rohingya ókkolor hóroca, Rohingya ókkolor dekbal, zobini, keriya, tarar ilaj, tarar hána, cisiginor rokom Bangladecor sorkaror maiddome risib gorí félaiye tiya. Toi yiánolla boriyore onora hoi faro, yiánor agoti, dui ek dinor agoti hoindala gorí Urustul kemor halot. Toi alhamdulillah, moumikka kemor halot bála óibo. Arekkán hóbor fúna zar, eddur konfom yián añí biccác nogorí, konfom ói ne naki no de yián, aijjó bat hotá soledde. Ki buli hoile, ABPN or fulicore hátai armir kanun lagu goribo de yián aijjó hotá soler, kiyólla ABPN or fulicor komplain beca beci. Balki tarar ABPN or fulicor dua yaba loiyore, guli loiyore, alkohol loi, corob loi dóijje de beca beci asé. Hér bútore dui ekzonor video be viral óiye de. Kiyólla sorkaror maiddome uggúa zodi sorkaror soriye zodi golti gore de óile fura sorkaror uore burai effect fore. Yiánolla boriyore hár halotot mare sorkaror zin niki aib asé, inore cupabilla kucíc gore. Balki kuccu aib baáre aigiyói goi, hók gán duniyare dahái diye Allah taala. ABPN or fulic ibá dui lombor sontrasi óiye de oinno dol ókkol kemor bútore. Ek lombor sontrasi óiye de ibá óiye de ABPN or fulic. ABPN or fulicor bútore kuccu Musolman asé, kuccu Hindu asé, kuccu Borgo asé, ar kuccu Mok yó asé. Pure Bangla hotá zane. Mor báin ól, zendilla Rohingyar fuain ókkol Bangladecot mare zaiyore, héçiyar fonná foijje, héçiyar fonná fori zane, liki zane, héçiyar báca hoi zane. Héndilla ódde Mogor fuain ókkole yó future or aguti tará iín beggún ki goijjé, hissá loiyé iín beggúnot mare. Ehón ABPN or fulicor complain beci de hísafe ABPN or fulicoré hátabilla kucíc gorédde, yián zana zar, háñs uggúa garamer hóbor yián. Te incállah ankarib Rohingya ókkolor bála wokto aibó, mor báiyain ól, kiyólla hoilé Rohingyattí ziyán gorón asé, yián Rohingyaye goijjé kemor bútore. Rohingyattí ziyán gorón asé, yián Rohingyaye goijjé. Allah pakottí ziyán gorón asé, yián Allah pake iya goríbo, añára intezar goríyum. Kúcir hóbor óiye de ek lombórot mare, army lagu goríbo de yián ekkán kúcir hóbor. Ziínor complain furaiya ABPN or fulic ókkole zedún zulum gorí faijjé mozlum iínoré, hár mikkátti dhál bana estemal goijjé mozlum ókkol. Uggúa báiye list dedde, list yián dedde hone? Uggúa Bangladecótte uggúa bái, zibá niki mumen, mukammal mumen. Báiye dorotor sáte hoódde, ziín niki kemor bútore ABPN or fulice RSO r maiddome zedugún nojowan dóijje, hédugún bura ókkole yó dóijje, édugún maa bóin ókkolore yó dóijje. Lekin mailafuaindóre kuccu fucá loi eri de, ziín morotfuain ókkol asé, éginor list nái hoilé dó tokriban 1200, 1300 foijjonto asé de yián báiye báiye añáre zanai. Lekin aññí fusár goijjí, ítarar kosúri ki? Ítarar honó kosúri nái. Hítarare zobordosti goríyore RSO cóndraci egine hítarar uore kes gorí, zobordosti gorí ítarare fucá di, iínore mane ki ziyolor mare dhali diye. Buzá zadde ki kúlasa zati bodola kena uddár gorér, yáto mone hoódde yián gorí nofarér, yáto ítar zíyore mager noder, yáto ítar fuare mager noder, yáto honó ekkán cis. Bekosúr mozlum ókkolore gola félaiye Bangladecór ABPN or fulic ókkole. Lekin hodin cúpai faribó ítara? Kafere to zulum gorér ABPN or fulicor hissar bútore, hítallai to Allah subhanahu wa taala hámicalla jahannam. Ziín musolman ókkol asé, ABPN or fulic, iínore to duniyat mare Allah taalaye soktottú sokto saza dibo yó, deri yó, samme dibo yó. Yián clear, yián confirm, yián Allah pakor promise, Allah pakor wada. Tuáñra añárar wada no, mor báiyain ól. Tarikore kúli sodóle honó zalim cántir sáte duniyar uore tái no fare ar zaiyó no fare cántir sáte. Íte zendilla goijjé ítar sáte Allah subhanahu wa taala 10 guna yiánor bodola loiye. Lekin ín duniyabir karwai. Moronor fore to tar uore ki obosta cúru ódde, ze zalim ókkol duniyattú giyógoi, kuccu suri hái giyógoi, kuccu bic hái giyógoi, kuccure mari félaiye, kuccu gulit mare cíkar fori giyógoi, kuccu ducmonor hátot mare cíkar fori giyógoi, ín mori bade hoi faredde ítara. Hare afsús ki goillám, agar ítara zodi aái faitto, zedún cóndraci ókkol onora añára dekír, iínore sirif ekkán pegam dito de ítara, yián ki? Ó zalim ól, añára ziín niki saza fair, duniyabir sazar mukabalat mare, saza egínor mukabalat duniyabir saza honó cis no, hotá yián ekkán hoibó de, tuáñra zalimi hárkotore hótom goró. Mor báiyain ól, yetim, síñor, miskin, rari, gorif, iínor duare Allah pake forda sára kobul gorí féla. Mor báiyain ól, gom gorí amol goijjó. Ar mozlumor dua Allah pake honó halotot rod no goré. Lekin Allar ham aste aste, cóitanor ham joldi, joldi hamot mare honódin ki no fa, faida no fa. Yián mor hozorot ól, kúcir hóbor ekkán óiye de, army lagu goríbo hoódde, yián 50% foijjonto añí biccác gorí, ar 50% añí biccác no gorí. Dui lombor mare, kemon mare ze hárkot gín soler, am pablik ókkol beci duk faiyé. Iínore rukíbillai elan gorí aiyé, departmentor uggúa group ai bade elan gorí diyé kemot, hoóde aziya tarikor lóti honó cóndraci, honó group, zedugún dol asé kemor bútore honikka tái no faribó. Agar táke dóile, dóri faro dóile tuáñra pablikore zimmadari dedde, dóri faro dóile baijjai añárare gosái diba. Yián ekkán beci good news, beci kúcir hóbor, alhamdulillah. Kiyólla mozlum igínore añí barbar onorare hár bidiyot mare hoi Allar waste, itarar jisimot mare halawa zodi sófar óde óile tuáñra basi no faribá. Añí yar age hoiyí na onorare Allar waste? Ódde onora dikor. No moribó ki, gaiyel no óibo ki mozlumottí? Lekin uggúa ducmon, uggúa sontrasi hótom gorón, 1 lak mozlum abad gorón. Yián kéyal rakíba. Uggúa sontrasiré hótom gorón, fúrai felon, tobá gorí felon, borbad gorí felon, 1 lak mozlum abad gorón. Yián mor báiyain ól, onoráre yar age tó añí barbar hoitam. Lekin Allah taalar hókum no accíl, Allah taalar hókum iyá óiye de hísafe, onorá hon zibá niki action loiyó, ze rol uwá loiyó, honó halotot mare maf no goríba, ó báiyain ól. Mahaldarot mare mazi honnúa hókkor uwáre, head mazi honnúa hókkor uwáre, side mazi honnúa, mazi yián fura bolokor zimmadar honnúa, iín añárattí boro, baáre asé de itaráttí boro, tuáñra behétor sino. Ítare uddúa eri no diba. Lekin ítare eri dóde óile íte abbar kuwot banaibó, tuáñre háibou. Ehón tuáñttí thaim ibát mare furali beggún sáf gorí felan foribó, mouka ibá ar no faiba. Tura mura sádar ainná tuáñra duk fade óile yiánor mare sobor goró, Allah taala iín zaya no goríbou. Allah yó wada goijjé de ki, tuáñra zodi hórkot no goró de óile Allah pake tuáñrare borkot no dibou. Tuáñra yar agotí hórkot no goró, tuáñrare Allah pake borkot no de. Iyá hórkot goijjó, Allah pake borkot der. Yián kiliyar? Mor báiyain ól, yián ekkán kúcir hóbor. Ze zenti faro enti zalim ókkolor lis, sontrasi ókkolor lis, zulumkur ókkolor lis tuáñrattí asé de hísafe hár halotot mare maf no goríba. Íte hodugún jan maijjé kemor bútore, hodún maa boin ókkolore mane ki juwanir halotot mare bolatkar goijjé, hodún mane ki zulum ókkol goijjé, híndilla monmani ókkol goijjé, iínore tuáñra Allar waste maf no diba, ó báiyain ól. Islamot mare kotol goré, yar faisala kotol. Mor hozorot ól, onora ehón zibát mare asó, Allah onorare sabet kodomot rakók. Lekin arekkán aró opinion onorare hoito mone hoór, kemor bútore ze zulum goríbou, caye ARSA r nam di, caye RSO r nam di, caye Nosrullah, caye Nobi Hussainna, zar guruf óbiyok, lekin tuáñra cókosto zodi foódde óile, iyá zendilla sobok dor, héndilla sobok ítarare diba de yián añí acá gorír. Mor báiyain ól, yar fore dusára kúcir hóboror uzu zai. Dusára kúcir hóbor óiye de, Mog ókkol, uggúa borgor fua loiyóre uggúa hotá hoilam añí. Mog ókkol ehón lis diyé de takriban 4-5 házar Mog Arkanor zobinottí baáre zargói. Kiyólla zargói de duiyán haron. Zaga ziyán niki Rohingyar gán zobordosti gorí loiyé, elómdar Mog ziín asé, ziíne fozzat fitna nasá, ígine hoódde ki, yián to zobin añárar no, yiánot mare to añárar zeddúr hók, héndilla Rohingyar yó eddúr hók. Yián añára zodi añárar ziín niki Mog terrorist group e zendilla kobza goijjé, Mog bagiye, yián to sirif tarar, utarar hókore kobza goijjé de. Añárar hók 50, tarar hók 50. Hámaka to ítara hodin foijjonto rukí faribó gín? Aró duniyai sini giyé goi. Ehón to ítara odode mari aibó, ítara to sirif pablikore zulum gorer de, ítarar freedom fighter ore to kessú gorí no fare. Ziíne hókolla difa gorer, ARSA r zikir gorer de. Kessú Mog zargói de héçe bútore rizon óiye de, ar zonor zobinot, ar zonor hók. Ítara to hodin foijjonto ruká faribó, odode ítara mari aiyé de óile añárar jan gín no zaibó goi né. En hoiyóre lis di boi táke zargói, Mog zargói, zaibó goi. Dusára ugín zargói, ziíne niki hána loi, ilac loi, hondilla duk far Mog ókkol. Mor báiyain ól, gom gorí amol goijjó. Kessú nizor fuainzor bóbiccot borbad ói zargói, elóm, hána, ilac, cis, egínor mare tarar bútore yó kinor manage gorí no fare de hísafe, enough no de yiánolla buli tara ehón zaibi golla lis di félaiye. Takriban Arkanor zobinottí Mog no zagói hoileyó, 10-20 házar Mog almost zaga zagat foóñsi giyé goi, zeçé zaiyé héçe yó tara lukaiyóre ham goram forer, Mog hoiyóre ekrar gorí no farer, Mog hoi zahér gorí no farer. Rohingya zaga zagat mara asé de ítallai. Tarattú ehón ham fon foijjonto to muckil ói giyé goi mor báiyain ól. Kom ibáye hondilla zulum goijjé de yián, military loi ek matá mili zulum goijjé. Yar fore te iyá tara gaga zulum goijjé. Duniyaiye sini giyé goi mor báiyain ól. Lekin tara yián ekkán añáralla kúcir hóbor de ki, Ankarim Mogor bútore ekkán dhor, hóf ziyán asé, yián añáralla kúcir hóbor. Tara hoi fare, e zobin yián añárar zendilla, añára yó táki ibar zendilla hók asé, héndilla Rohingyattú yó hók asé, yián ítara buzí faijjé, ítallai elómdar ókkol fozzat fitna nasá de ítara agori zargói. Mor báiyain ól, yar fore aiyí añára Bútidongot mare zedún manúic ókkol maijjé, haitté, fálai diyé, endilla zongolot mare, hálot mare, iín sirif hóbor fúna giyé de, iínor honó ekkán forman proof no fai. Kiyólla Mogor hátot mare fura Rohingya ókkolor zowal ókkol short time or bútore control gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Lekin ankorib nili aibó proof, incállah, Allah taala zodi agar Rohingyar sáte anniya goijjé de óile, zendilla niki Min Aung Hlaing e genocide goijjé Mog loi mili, ankorib zaiyóre nili aiccé proof ókkol. Endilla proof iín yó nili aibó, beci deri nái, incállah. Ar ze niki Rohingyar agent kualar Mog loi mili, Mog loi mili bála kualar, tar family re basabílla, tar dandare basabílla, tar kurusire basabílla. Lekin Mog uitare zodi agar tar fora, tar torof, mane ki, sorry, héndilla mane ki, dorforai, dorforai zodi mare de óile, iriyattú boro 10 guna Rohingya itare dorforai mara faibo Allah pake. Ite óilde munafik, mor báinol. Zeddúr Arkanor zominor mazé duk faiyé, duk far, duk faibo, ín beggún dalal ókkol, Rohingyar fuain ókkol. Nosol, nosol ba nosol gulami goittó de, héndilla dalali goittó de, mor báinol, tabbegiri goittó de. Iín óilde Arkanor halot, Arkanor mazé kuccú Rohingya ókkol hínti hínti bar mikká foóñiccé goi, zarátte thiañ asé. Thiañ nái de gorif ókkol to zai no farer, ítara ki goríbo? Zarátte asé, tuáñra no zaigói faror. Asé de ítara zodi zagói de óile, toi nái de ítara keéngorí zaibó? Toi tuñí ódode mujrimor bútore cúmar no óiba né, óite zulum gorí zedún hosóri goijjé edún, edún hosóri tuñí cúmar óiba to. Allah taala ekkán zodi bola musibot zodi zaga ekkánot diyé, dec ekkánot diyé, híyanot mazé tuáñtte ki gorán foribó? Yían Allah pakor emtihan, azmaic hoiyóre tuáñtte táham foribó. Tuñí dago de óile, mor báinol, yíanot mazé tuáñr imanor uore hótara tuñí hoi faro né? Ítallai mor hozorot ól, Arkanor halot ankorib Mog igíne hoi fare, zigín elomdar Mog ókkol asé, somojdar Mog ókkol asé, Rohingyar hókore zobordosti gorí loiyé de yían, lekin Rohingya hár halotot mazé maf no dibó. Rohingyar nosol iínottú kobul no goillé Allah pake, aibó de generation ottú Allah pake kobul goríbo, yían likí rakó onora mor báinol. Iín óilde aziya fura mukammol Arkanor update. Yar fore kurbanor muzu foóñser goi mor báinol. Ze báindottú goru modot goittó mone hoór, uggúa báiye añáre goru list diyé de, uggúa goru 80,000 thiañ Bangla thiañ. Zarátte gorif gurubare modot goittó mone hoór, zará gurufore solor, GM boniyóre guruf solor báinol, tuáñrare yó hétab goríyore hoóir aññí. Ehónor boktot kurbanor muzu. Rohingyar kurbani dite dite Rohingyar jisim ho házar, ho lak kurbani di félaiye. Mor báinol, yá kuccú asé de inor añára ki gorí? Báfa sinta gorí, tarálla añára kurbanor goru bondobos gorí. Uggúa goru fottí 10, 20 wá 30 wá dóre zodi goru di fari de óile, asé de muhájar kemot mazé báinde hái no faren né, mozolum ókkole hái no faren né? Mor báinol, buzí faron né? Tará az di boi táikke añára tuáñrar uzu. Tuñí edde aññí golot zagat zodi estemal gorí de óile fucá gin, Allah pakore hísab don no foribó né? Ehón tokaza ki aiccé? Ze báiyainde muhábbot goró mozolumore, mozolumolla buli gal fúai folo, gola fúai folo tuáñra. Hákikotor tockil aigiyói giya. Uggúa báiye mane ki rait bór waz fúinne, yar fore sukor faní rai no fare. Mane ki, lekin tar foddin za fúinne taá hótom ói giyói, hanottú neli giyói, amolot mar ekkán dó nái. Yó dode añára koumor hál háli dekí, guzori gola fúai félai, mor báiyainol, aziya mane thaim borbad gorí félai. Hákikot modotor boktot mare añára ki gorí félai? Hámoc ói félai. Ar yíanor mare añára hissá no loi. Mor báiyainol, híndilla muhábbot zorurot no Arkanor mozolumottí. Ar freedom fighter ot mare ze báiyain ókkol goli billa sór, tarár amire muhtorome clear hoi diye, tuáñra añárar loiyóre mili faribá. Añárar fúañti join óito mone hoó de óile tuáñra aiyó, tuáñrare añára sai samana diyum. Ehón kurbanor mozud hísabe fottí báiyainde ki goró, zeddúr faro eddúr, zaráre Allah taalaye dolot diye, onora kurbani do, mozolum ókkolor zin muhájer kemot asé, oinno oinno kem ókkolor mare asé, taráre tuáñra ki do? Kurbani goru ókkol do. Manúic iginottí boro zulum, ocántit, perecanit ar honó asé né manúic? Filistin edde Gaza, taráre to Allaye to zeto boro emtihán gorér, tarár mukabela mare añárar kintu emtihán uddúa no. Mor hozorot ol, ze zeddúr faro eddúr modot sodot goró, kurbanor mukaibat mare, kurbanor mac aidde háilla loi thík cúru ói zargói. 15, 16, 17, 18, thaim asé de hísabe, GM báiyainol, onora yó gurufe gurufe tuli, zeddúr faro eddúr, hók hálali, ze báiyaindore biccác gorí faro, inor fúañti zimmadari ókkol adai goró. Ar ze báiyaindottí zodi, añáre, accá, arekkán hotá yián mare monot uthé, kuccú báiyainde añáre fucá diye kurbanor gorullai, bibinno zaga ókkolollai, alhamdulillah, onorar fucá receive óiye. Ar kuccú báiyainde duizon mili, tinzon mili thiañ diyé, iín yó risib gorí faijjí, alhamdulillah, cúkuriya zanair onoráre. Ar kuccú báiyainde oinno zagalla búriyóre Filistínolla thiañ diyé, ítararé yó cúkuriya gorír, nam nohóbila maná goijjé de hísabe. Ar zedún báiyainde macállah, añáre onorá mane ki amanot diyó, toi onorár amanot hísabe aññí zeçé foóñsan foré, héçe foóñsa di félaiyí, alhamdulillah. Gorif guruba ókkol, mozlum ókkol, becá beci kúci óiye ar becá beci cúkuriya zanar onoráre. Te yián hoitó mone hoór, ar baki báiyaindóttu yó fuicá horí zodi dito mone hoó de óileyó, añár loi zogazog goríba, lekin onorá dairek di faró de óile beci behétor. Taksí zodi dairek zodi di no faró de óile, añár loi onorá zogazog goríba, onoráre rasta gorí diya zaibou. Allah taala añárar mozlum beggúnoré Allah pake ehónor boktot Allah pake ettefak óibilla toufik douk, yá zindala ek suluk goríyore nizor difare nize gorér, yián Allah pake jari rakók, amin. Ahéri hotá yián hoiyún koumoré, mar báiyain ól, añárattí toonere asé, zibá fait goré de guruf asé, añárattí ehón duwá platform noiya create gorán foribó, duwá platform ot mare, uggúa óiye de fuicá horér platform, ar uggúa óiye de siyasotor platform. Ei duwá platform zehón añára toiyar goríyum, incáallah, zit añárar átot óibo, añárar zobin añárar átot wafes óibo. Allah gorók añára fottí ekzonoré ehónor boktot sóiyi báfa sinta goríbilla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorár bái Shobbir Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.